Masiku apitawa asayansi anatifotokozera kunena kuti mwambamu mukuyenda chimwala chachikulu saizi ya ndege chikuthamanga liwiro 60,000 km/h. 8 Julayi lero mwala umenewu uyandikira kwambiri dziko lapansi. Akuti sizigundana komabe tiona zizindikiro. Mwachitsanzo zidutswa za mwala umenewu zikhala zikugwera pansi pano. Dzulo kuteke anthu aona zinthu zachilendo zikugwa m'malere. Kukanakhala ku Malawi kuno ena akanatiuza kuti aona ndege ya fiti, koma dziwani kuti zimenezi ndi zidutswa za miyala kuchokera kumwamba. Tsopano tibwere topic yathu yachiwiri. Masiku apitawa ndimafotokoza kuti ndege yachilima inagwetsedwa atachita kuitchera mwadala. Ena akutsutsa nkumatiuza kuti iyayi ndege singatcheredwe. Akuluakulu chiyambire maulendo a ndege pa dziko lapansi kwachitika ngozi zosiyanasiyana. 86 mwa izo nzochita kutcheredwa. Achiwembu anayika mabomba ndi zinthu zina kuti ndegezo zigwe. Mwachitsanzo 21 December 1988 ndege imachokera ku Germany kulendo ku America. Pamene imadutsa ku Scotland inagwera mu mzinda wa Lokabe. Anthu onse amene anakwera 259 anafa, komanso ena amene ndege inaphinja pansipo okwana 11 anamwalira. Kafukufuku anapeza kuti Muammar Gaddafi wa ku Libya ndi amene anatumiza zigawenga nkukatchera bomba mu ndege muja. Bomba limeneli linali lodabwitsa. Anali maplastiki anayikidwa mu cassette player nkubisidwa mu suitcase. Suitcase yo inakwezedwa mu ndege ndi kukaphulika mkati mwa njira. Tikukumbukira 2003 Muammar Gaddafi anavomereza kunena kuti zimenezi ndi zoona mpaka anapepesa mabanja oferedwa. 1972 ndege inagwa ku Vietnam ndi kupha anthu 81. Bomba limeneli linatchedwa mafuta odzola. Munthu wina wake anatchera bomba mafuta odzola. Mafuta odzolawo ndi kuwatumiza mu ndege ngati kago. Ali mkati mwa njira inaphulika ndi kupha anthu onse 81. 2004 anthu 90 anaphedwa ku Russia ndege yawo itasowa parada. Kafukufuku anaonetsa kuti inachita kugwetsedwa ndi zigawenga za Chechnya. Amalawi tikuyenera kudziwa sizingatheke chifunga kusowetsa ndege parada. Tikudziwa kuti zifunga zikhoza kugwetsa ndege, koma sizingatheke kusowetsa parada. Ndege yachilima inasowa parada, akutiuza kuti yayi kuna chifunga. Chifunga is fine. Ndi chifukwa chani inasowa parada? Ndege zambiri zimene zinasowa munjira imeneyi pa dziko lapansi zinapha anthu, ndipo kafukufuku amaonetsa kuti zinachita kugwetsedwa. President wa ku Panama ndinafotokozapo nkhani imeneyi. Ndege yake inasowa parada, anapeza kuti yeyo ndi bodyguard ake aphedwa. Anthu 81 ku Russia anaphedwanso ndege yawo itasowa parada. Saulos Chilima wa ku Malawi anaphedwa ku Chikangawa ndege yake itasowa parada. 29 November 1987 ndege imachokera ku Iraki ulendo wa ku South Korea. Ali mkati mwa njira inagwa ndi kupha anthu onse 125. Kafukufuku anapeza kuti inachita kutcheredwa. M'botolo la madzi munayikidwa bomba ndi kubisidwa chikwama. Msilikali wa North Korea anamangidwa pa airport m'dziko la Bahrain. Atamufunsa anaulula zonse mmene zinakhalira. Anachita kutumidwa ndi atsogoleri a dziko lake kuti agwetse ndegeyo pogwiritsa ntchito botolo la madzi. Botolo limeneli sinali lawamba, linali botolo la madzi, kwa madziwo linali bomba. 9 Juni Donia inanyamula maliro akasambala kuchoka ku Blantyre. Inagona ku Zuzu usiku wonse.
ndi nthawi yake imeneyi zigawenga za MCP zinapita kutchera ngozi mu ndegemo. Mamawa inanyamuka kukatenga vice president ku Lilongwe. That was 10 June 2024. Pobwerera anayigwesera mu chikangawa pogwisa ntchito matchera amenewa. Asatinamize kuti inali ngozi, chifukwa ngozi simakhala yotere. Ndege imeneyi inagwa pafupi kwambiri ndi midzi, koma anthu sanamve saundi. Inuyo mufunse anthu amene ayandikira ma airport. Ndege ikamanyamuka imamveka kutali kwambiri. Ikamanyamuka kuchileka airport, anthu akuchilimba amamva. Ikamanyamuka Pakamuzu International Airport, ngakhale mbali ya Lumbadzi anthu amamva. Koma ndege ya Chilima inagwa pafupi kwambiri ndi midzi, koma anthu sanamve saundi. Funso limene ndimakhala ndikufunsa daily kwafunsa kumkuyu, mkulu wa nkhondo, komanso mkulu wa polisi, zikhale ng'oma, kuphatikiza president. Ndimafunsa onena kuti Ayuda amazapanga chani ku Malawi. We have to know as citizen, dziko lindi lathu, tili ndi ufulu. Asilikali anabwera within a week ndege inagwa. Chimene chinagwetsa ndege ya Chilima Chakwera anachitika ku Israeli. Ngati akutsutsa, let them come out and explain. Ayuda amazapanga chani ku Malawi. Akutiuza kuti khale chete tisankhule chilichonse chifukwa tibwesa chisokonezo. Ndiye timafunsa kuti kodi amene wapha munthu ndi amene akungolankhula kufuna chilungamo wosokoneza ndi uti? Chifukwa Chilima anali ma followers ake akulira. Inuyo mukulankhula mukudya ma spaghetti, mukunjoya, pamene Chilima ali pansi pa nthaka sakudya chilichonse. Masapota akulira, agwira njakata. Ndiye mukubwera kumatopseza kuti ayi musankhule chilichonse. Chikhalecho ife chilichonse chimene chinachitika tikuchidziwa. Ndege inagwa 10 koloko ya mamawa itagwa, a president akhala chete. President amene yitu anadziwa kalekale kuti ndege ya Chilima yagwa kwa mapha nthawi. We have to tukuyenda nene apa very clear mosabisa. Chakwera anadziwa kuti ndege yagwa 10 koloko ya mamawa, koma asachite chilichonse. Lero akutuza kuti amakonda Chilima for the why. Makonda motani Chilima inuyo? Chifukwa munthu akanakhala mwana wanu Niki pano pali ku Dubai akagula ma printer opangira print ma passport, ndiye timbwerekeza kuti ndege ija yagwa. Mukhoza kutusa tu asilikali inuyo ambiri mbiri kupita kuti mwana wanu apulumuke. Koma Chilima mwana wa eni yake 10 koloko ya mamawa ndege yagwa, inu pay ku State House mawa mpaka 14 hours ndikumabwera 11 koloko usiku kumatuza kuti ayi ndegeyo yagwa muna anthu 10. Kenaka mawa ache mukubwera mukuti ayi ndegeyo anthu onse afamo muna anthu 9. Timveziti president osadziwa information yeniyeni. President oti chilichonse chikachitika mdziko sakudziwa chimene chikuchitika. Taonani posadya pompa apolisi anagunika kumanga anthu, kutenga 300 million kukamusaka Bakiri News TV ndi Limpopo FM, kumanga Bonikalindo 16 times, kumanga Kamepo Kaluwa, kumanga Norman Chisale anamangidwa gold back many times. Ngakhale munthu ali olakwa kodi ungangoti kumanga lero kuntusa kumangaso? Is that fair? Lero ndizomvetsa chisoni. A president abwera poyera ndikumanya kuti ayi zonse zitu ine sindikuzidziwa kuti anthu akumangidwa. Iwe ndi president ndiwe? Zikhale ng'oma tiziyendera mamawa zikhale ng'oma dziko muno. Kama jacket akumanga anthu dziko muno, iwe president sikudziwa. Wabwera poyera dzana ndikufotokoza kuti inetu zonse izi sindikuzidziwa. Uchoke pampando. You are useless. Chifukwa anthu asazunzike. Just imagine munthu kumanga kuchoka ku Blantyre ndikumpisa ku Lilongwe. Kodi ku Blantyre kubera prison? Mukumanga munthu Mbusa wa Livingstone Synod amene akuchita support iwe Chakwera kuti ukhale president. Lero kumanga kuchoka ku Zuzu. Kodi ku Zuzu kubera prison? Mukumpisa ku Lilongwe kuti mukamzuze, mukamujese poison. What's that? Zonse zimene ndikufotokoza pano ndalama mabiliyoni akubedwa zikungoonetsana kuna kuti president uyu sakudziwa chimene akuchita. Ndi president osiru akwena achoke. Mapisto 400 alwa mdziko muno kuchoka ku Israeli. Iyeyo Chakwera kudziwa, koma public akubwera kumatuza kuti ayi sindidziwa chilichonse. Okay, it's obvious kuna kuti ngakhale kafukufuku wa ndege uyu akukunamiza anthu amenewo. Ndege inachita kugwesedwa, koma kafukufuku amene atuluke ndiwabodza. Chifukwa kuyambira 2020 chilichonse chimene akunena Chakwera nchosamveka. Ndikupase chitsanzo. Nkhani ya Sata anabwera kutuza yekha kuna kuti anthu okwana 87 akukula boma akukhuzidwa ndi kuba kwa ndalama. 2 years later anabwera kutuza kuti ayi America inapereka sanctions kwa anthu angapo amene amakhuzidwa. Atuza kuti ayi ife tu zimene zisiri kuzidziwa kusenzera kuti anthu wamayikira kumbuyo. 2 Esen Huangaka
ataba mamota mmange anakumutesa nduna. Kezi sukwa sana mangidwe. Mwana wa Chakwera wawina makontrakt palipose mboma limene kuchipatala akugawa mankhwala, passport akupulinta ndiyeyo, ngakhale kwale wa misewu akupereka ndi Chakwera.